Banja ndi chinthu chabwino, ndipo wapeza banja wapeza chinthu chabwinodi. Ngati pali chinthu chomwe chimapatsa mtendere mu moyo uno, ndiye kukhala ndi banja labwino. Komanso ngati pali chinthu chowawa dziko lonse lapansi chomwe chimatha kumuganizisa munthu zolisiya dziko lipodzikweza, ndiye ndi kusakhala ndi banja la mtendere. Nanga ndi chifukwa chani makamaka timapezeka tagwera mu mabanja amavuto nthawi zonse? Ndikuwuzani chifukwa chake. Mamuna wa nzeru zake sangatenge mkazi ometa mbali ndikumati watenga munthu osungana naye ndipo akamusintha khalidwe lake. Zachiziwikire watenga nkhuku ya chitopa kuti akayiwete podalira kuti azikayipasa mankhwala kuyiwala kuti chitopa chilibe mankhwala. Naye mkazi ozindikira bwino samavomera mamuna kamba kakudziwika kwake kapena maonekedwe yake. Izi nzachiziwikire zili ngati munthu yemwe akaweta mphaka ndikukama kumudyesa cholinga angokhala malo apa khomo lophindulo zamudya nyama palibepo. Banja ndi chisankho cha moyo wako onse, ndipo ukakonda mkazi kamba ka nkhope yake ndiye kuti nthawi yomwe atadzatuluke zidzolo nkhope yonse sazakondedwanso, ndipo banja lizayamba kuvuta. Ukakonda mkazi kamba kakambina kake zachiziwikire kakazangonyala ndi njala yomwe ili kumalawi kunoyi udzayambanso kusaka wina chifukwa chomwe unafera mwa iye chauma. Ndipo ukakonda mamuna kamba ka ndalama zake mosakayikira zikazangomuvuta, amene uja si mamuna wabwino, samasamala mkazi eyo bla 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 zambirimbiri masiku onse kumangolubwalubwa, pomwe nkhani yenini ndikuti chomwe unamukondera iyeyo chiphelire. Abale anzanga, munthu wabwino amachita kudziwikiratu m'mavalidwe, khalidwe lake lapamaso, khomo lochokera ndi mbiri zake kumbuyoku. Zinazo zimangokhala ize kumusinthano umuli limodzi. Kazi ali ndi ana, ukafunsa mwana woyamba ndine Esna Dickson, wachiwiri ndine Jesse Saukani, wachitatu Patuma Musa, ndipo wachinayi ndi Rafael Bonomali. Aliyense bambo wake zachionekere kuti mayiwo ndi chipatala cha boma, koma adzibambo onsewa anali ababu nomukhala inu. Chenjerani, tiyeni tikonde munthu kamba kamene alili, makamaka mtima wake ndi chikhulupiriro chake. Tisanayambe kukambirana zotengana, tiyambe tamudziwa munthuyo kwa kanthawi koma osati munjira yogonana. Kuti ngati pali zofoka zomwe sitingapitirire nazo, timutuluke mwachangu tisanafike potengana naye. Banja sasankhirana, banja samanga anthu ena, banja samaonerana, banja silibwera kamba kuti munaphunzira limodzi ndipo kalero munali pa ubwezi. Banja ndi chikondi chenicheni, ndipo mkazi wa banja amaoneka ndi chikutiriro chomwe kuti uyude akhoza kukhala adi naye. Be safe and don't rush things.